Nyob zoo rau tag nrho peb cov niam cov txiv lossis tias tsoom phooj ywg cov mloog uas hlub thiab hmov tshua sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib ces kuv yuav los tham ib qho pem kuj txaus txaus lom zem lossis hais tias kuj txaus ntshaus siab tu siab kawg nkaus li thiab. Ces kuj yog tias tshwm sim rau saum uas peb Hmoob nyob rau pem toj siab xwb. Peb yog hais tias ib yam li uas yus tus txiv lossis tias yus tus poj niam es yuav saib no ces yus cia li tsom kiag mus rau saib xwb mas, es tsom tag rau saib los tseem hais tias yuav mus tuag li ntawd ces ib yam li uas hais kiag hais tias yus tuag mus lawm ces tsuas yog siab yus ua li ntawd lawm xwb os. Es nej sawv daws ho qee lub sij hawm los nrog kuv peb sib koom mloog ua ke na yom. Ces qhov teeb meem ntawm no no ces tshwm sim rau saum uas ib nkawm niam txiv hluas hluas. Ces nkawd nyuam qhuav sib yuav tsis tau muaj ib tug me nyuam, ces tus txiv mus ua hauj lwm rau puag nram nroog lawm es tseg tus niam nyob rau hauv tsev. Ces los rau tom qab ntawd ces tus txiv mus ua li uas ib hlis ob hlis ces tus txiv kuj rov qab los thiab. Tab sis niag kev deb kev ntev thiab ces yuav mus ua li uas tsheej niag hmo kaj ntug ho tsheej niag hnub tsaus ntuj mam li mus txog. Tus tub uas peb tseem tab tom pom ntawm no no ces yog ib nkawm niam tub. Ces raws ua li uas nws tham no ces nws yog ib tug ntxhais ntsuag, nws lub npe hu ua Maim. Nws nyob rau ntawm uas lub xav Hua Nyaj, huyện Bát Yên, tỉnh Sơn La. Ces raws li uas nws tham no ces nws yuav peb tus txiv, ces tus txiv xub thawj no ces muaj ib tug me nyuam tub, ces tus me nyuam tub ces kuj muaj ntsis loj loj tswm tsawv, ces ib zaug no ces nrog nws nyob. Ho ob tug txiv uas ua qab ntawd no ces tsis paub tias xyov tes yog ua li cas thiab. Es nws lub neej nws ho mus yuav peb tug txiv los cov txiv ho tsis hlub nws lossis tias ho ua tsis tau lub neej. Qhov no ces tsis paub hais tias xyov tes luag lub neej zoo ua cas yus tsis nrog luag nyob ces tsis paub lawm. Tab sis nws kuj yuav xav thov kev pab los rau ntawm uas peb ib tsoom phooj ywg cov nyob deb nyob ze sawv daws, vim tias nws los nrog cov txheeb ze neej tsa nyob los lawv txom txom nyem thiab ces ua tsis tau ib lub tsev coj los rau nkawd ob niam tub nyob. Ces nws xav thov kev pab es yog tias peb leej twg ho hlub txog rau ntawm uas nkawd ob niam tub no los nej ho hu mus rau tus xuv maiv lossis tias tus Facebook uas kuv muab tso rau hauv qab no. Es yog tias leej twg ho xav pab dej siab rau nkawd no los nej ho hu ncaj qha mus rau nkawd na yom, kuv yog tus tshaj xwb, ho kuv tsis yog tus txais os. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam lossis tias tsoom phooj ywg cov uas saib thiab mloog hlub hmov tshua txhua leej txhua tus sawv daws na yom. Tsis muaj chaw nyob tsam no mus nyob tuaj na. Txom txom nyem, koj tuaj nrog puag ta nyob los txom txom nyem, kuv mus nrog tag ntxhua nyob los txom txom nyem. Tsam no tsis muaj chaw nyob yuav mus nyob qhov twg na? Yuav coj mus xaus rau qhov twg? Kuv tus nyuam tus no twb los 7 xyoo lawm, twb tsis muaj txiv nrug kuv hlub, tsis muaj neej tsa hlub, ob niam tub tsis los chaw nyob li, yuav mus xaus rau qhov twg? Kheev lawm txaj plis ces kuv yuav tuag mus. Yuav muab kuv tus nyuam coj mus tsis txom txom nyem. Nyob lub neej lwj lwj sab tsis muaj twg hlub niam tub li. Tsev los tsis muaj nyob, mov los tsis muaj noj, dab tsi los tsis muaj, coj mus tuag coj mus tuag los tsuas txoj hmoov pem luag ua neej khuv khuv sab li. Zaum no kuv nam los ua Hmoob nam txhaj lus, ua Hmoob nam yau los Hmoob twb tsis hlub kuv na. Hmoob muab kuv nam sim nyob txom nyem ntsuav pem tej, kuv twb tsis lub chaw mus. Kuv twb tsis los muaj chaw laim kuv tus nyuam lam laim nrug kuv nam puag ta nyob ua sab ua sua. Kuv lub neej mus xaus cas. Tshav ntuj los tsis muaj lub chaw nkaum, nag los tsis muaj lub chaw nkaum. Chaw los tsis muaj nyob, lam muab dai nrug kuv nam nyob, kuv tsis txhob txawm tsawv, kuv nam laj laj tag zog muab nyob sib txom nyem ntsuav pem tej. Ho kuv los tsis muaj chaw nyob, lam mus nrug tej tais laug txiv laug dai nyob ua xyoo hnub no mov hnub xyoo hnub xwb os. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, yog mej tau pum mej puas pab hlub nam tub, txom nyem tag npaum no li os. Yuav muab xaus twg nam tub ntsuag no dhau. Tsis muaj nam muaj txiv, tsis pom qab muaj qab leej twg li os lawm. Ces kuv txoj hmoo yuav phem los, kuv twb ua ntxhais ntsuag los nyob txom nyem ntsuav no yuav mus xaus ua cas peb ib tsoom Hmoob. Ntawm no ces yog ib tug tshuaj ntsuab coj los kho cov kab mob xws li uas yog tias peb mob kem roj ntsha. Tus kab mob kem roj ntsha ntawm no ces yog tias leej twg mob lawm no ces yuav nruj ntawm uas peb lub plab mog ntawd, yuav twv los rau ntawm uas peb lub plab laug ntawd. Peb lub plab yuav ua tej caj tej caj es koj zaws ces nws yuav rhia nroog cuag li uas dab tsi rhia hauv tuaj. Yog tias koj muab zuaj lossis tias muab zaws tag rau lawm no ces ib chim ces nws kuj hais tias xoob lawm thiab. Tab sis ib tsam kaj ntug no ces nws rov qab mob lossis tias nruj ua li uas qub. Tus kab mob ntawm no yog tias peb mob ntev los lawm no ces yuav ua tsis taug txiv lossis tias ua tsis taug niam. Cov poj niam yog tias tau tus kab mob no lawm no ces yuav tsis nyiam txiv neej, yuav ua rau peb qhuav qhuav cev. Ho yog tias cov txiv neej no ces yuav ua tsis taug txiv ib yam li uas Nyab Laj hais tias peb yếu sinh lý lossis hais tias peb yuav nrog tsis taug poj niam. Tus kab mob ntawm no yog tias koj coj mus kuaj lossis tias koj coj mus tsom nyob rau hauv tsev kho mob tej ces kws kho mob lawv tsis pom lossis tias lawv tsis paub hais tias yog koj mob li cas. Lawv tsuas tias koj mob ncauj plab lossis tias koj mob hnyuv tej ua li ntawd xwb. Tus kab mob ntawm no yog tias peb mob ntev tuaj lawm ces yuav ua rau peb muaj ntshav siab ntshav qeg lossis tias peb caum yaum peb tej tes tej taw, ib yam li uas peb tej roj ntsha nws mus tsis yeej txeem, peb yuav peb tej roj ntsha es yuav ua rau peb tus neeg peb qhov qaug zog lossis hais tias peb qhov qaug ncis lees ua rau peb qhov muag daj ntuag. Yog tias peb cov ua niam ua txiv cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yog tias peb leej twg ho tau tus kab mob ua li uas kuv hais los saud lawm, es nej kuj mus kho ntau ntau tus kws lossis hais tias nej kuj coj mus kho ntau ntau rau hauv uas txhua txhua lub tsev kho mob lawm. Es yog tias tsis zoo no los nej tsis txhob tias ua siab deb es nej ho hu tuaj rau kuv tus xuv maiv lossis hais tias tus Facebook uas nyob rau hauv qab no. Ces tus poj niam kuj hais rau tus txiv hais tias niag kev deb kev ntev thiab tsis yog tias yooj yim mus thiab ces cia nws tsis txhob tes los lawm. Ho yog hais tias mus mus los los ces nyiaj txiag los poob poob nyiaj txiag thiab, tej thaum ces ho txhawj txhawj xeeb ib yam li uas mus ces niag tsaus ntuj nti thiab. Tsis tag li ntawd los mus tsheej niag hnub tsaus ntuj ho mus tsheej niag hmo kaj ntug. Tus poj niam hais ua li no rau tus txiv no ces tus txiv tias, yog koj tsis kam ces kuv los no ces ib qho no ces kuv yuav mus tham hluas nkauj, ho ib qho no ces yog tias thaum twg es kuv kom ua koj tsom duab no ces koj tsom tuaj rau kuv saib es kuv thiaj li pw tau tsaug zog. Hais ua li no rau tus poj niam no ces tus poj niam hais tias, ntuj, qhov niag ntawd xwb es cas es nim yuav tsom duab rau koj saib, kuv sim txaj txaj muag thiab. No ces tus txiv hais tias, es koj thiab kuv wb es kuv li los yog koj li, ho koj li los yog kuv li xwb es nim yuav mus txaj muag ua tus dab tsi. Hais ua li no rau tus poj niam no ces tus poj niam ntawd tsis kam. Ces yog li ntawd ces tus txiv txawm cia li rov qab tuaj mus ua hauj lwm lawm ces tus txiv ntawd pheej xij hu xov tooj los rau tus poj niam tag zaj tag zog, tej thaum ces nkawd tham tsheej niag hmo kaj ntug. Ces tus poj niam kuj quaj quaj thiab ib yam li uas tus niam txiv ko los taij heev ciaj heev tuag hais tias cia li tsom qhov khoom mus rau tus txiv saib. Ces nws quaj quaj no ces tus leej niam uas yog tus niam pog tsuas yog xav tias ntshai nkawd sib cav sib ceg tej xwb no ces tus leej niam kuj hu xov tooj mus cem cem tus niam txiv thiab. Ces tus txiv hais tias, wb nyiam yuav tau sib cav sib ceg los cas na, es ntshai kuv tuaj mus ua hauj lwm lawm es nws nco nco kuv es nws quaj xwb. Hais li no ces tus leej niam kuj hais rau tus nyab hais tias, yog tias koj xav mus ua hauj lwm no ces koj kuj raws tub qab mus. Tab sis tus poj niam ntawd los kuj yog tias ib tug ntxhais ruam thiab xwb, nws tsis paub ntaub tsis paub ntawv. Ces lub koom tim uas tus txiv ua ntawd los tsis yuav cov neeg uas tsis paub ntawv no ces mus tsis tau. Txawm tias yuav mus rua nram nroog los ntshe ib tug yuav mus nyob lawm ib qho thiab ces ntshe kuj tsis tso siab thiab. Ces tus leej txiv thiab tus leej niam kuj hais rau tus nyab hais tias tsis txhob tias quaj, txawm tias nrog nkawd nyob xwb los tsis txhob tias xav li cas es tus tub tsis yog tias nim yuav mus tsis los. Ho lub neej los kuj hais tias txom txom nyem thiab ces ua siab ntev. Es yog tias thaum twg es yus muaj me nyuam lawm ces cas los yuav deev tau yus lub siab ces yus kuj yuav xav nyob lawm thiab. Hais ua li no rau tus nyab no tab sis raws li uas hais ne ces ntshe luag muaj luag teeb meem thiab luag muaj luag lwm qhov coj los lwj siab. Twb tsis yog qhov nej hais tias koj nim mus rau ib rab ntuj kuv nyob rau ib rab teb es nim yuav nco, ntshe twb tsis yog qhov ntawd no. Ces yog li no ces los rau tom qab ntawd ces muaj ib zaug ces tus nyab ntawd mus rau tom ua niam tais ne ces tus txiv ko cia li hu xov tooj los. Ces txawm cia li dawj rhua yuav kom ua cia li qhib maiv los sis tias qhib camera, muab tsom rau hauv ob ceg es tus txiv ntawd saib li. Thiab tsis tag li ntawd los tsam ib chim ces mus rau tom tej ces ho mus nrog hluas nraug nyob lawm. Tus txiv hais ua li no rau tus poj niam no ces tus poj niam hais tias, kuv mus nrog kuv niam lawv ua ib hnub teb xwb es ua li cas koj txhooj kum yuav mus xav phem ua luaj li thiab na, thiab tsis tag li ntawd los tom tej no es yuav ua li cas tsom tuaj rau koj saib. No ces tus txiv ntawd hais rau tus poj niam tias koj nkag kiag rau nram hauv uas niam tais thiab yawm txiv lawv tej tsev tawm rooj los sis tias lub niag vej keb xe xwb ces cia li tsom kiag mus ces tau lawm. Tab sis tus poj niam ko los nws kuj xav tias tsam ib chim ces tsom mus ces ho tau kev txaj muag thiab, tus txiv ho coj mus ua tej yam tsis zoo thiab no ces tus poj niam ko tsis kam. Ces yog li ntawd ces los rau tom qab no ces tus txiv ko kuj tsom ob peb zaug los rau tus poj niam ntawd saib. Ces lawv muaj ib tug me nyuam tub twb tsis tau loj raws li uas hais ne ces ntshe muaj ua li uas xya yim lub xyoo ntawd. Ces xij muab tus nyab ntawd lub maiv coj mus kov thiab coj mus saib duab saib fim tej. Ces ntshe tus niam txiv ko los ntshe tsis xyuam xim thiab ces tog nws ces txawm cia li xa los. No ces tus niag me nyuam ko muab qheb tau no, ces tus me nyuam ko txawm cia li hais rau tus nyab ntawd hais tias, niam ntxawm, seb txiv ntxawm nqhis ib tug niag qau loj loj los rau hauv uas koj lub maiv. Tus me nyuam hais ua li no no ces tus poj niam ntawd ntshe ua rau nws txaj muag thiab nws xav tias tsam ib chim ces tus me nyuam ho pom tag lawm thiab. No ces tus poj niam ko cia li chua ntia lub maiv mus ces cia li muab qhib tsuag tsuag cov niag duab liab qab ntawd, ces nws txawm cia li muab tus txiv cov duab uas tus txiv xa los ntawd tshem tsuag tsuag tag huv si pov tseg. Ces hnub ntawd nws mus rau tom teb ces nws hu mus ces cem tus txiv hais tias koj txhooj kum yuav muaj plhus ua luaj, cov me nyuam kov kov xov tooj thiab na, es koj tsis paub txaj muag li los ua cas? Es nej tus me nyuam uas muaj lub npe hu ua li no na, nws kov kov kuv lub maiv na es koj cia li xa los rau hauv. Es tus me nyuam twb pom tag lawm es tus me nyuam hais tias koj nim xa ib tug niag qau loj loj los rau hauv uas kuv lub maiv. Nws hais ua li no es koj tsis paub txaj muag li los? Tus poj niam cem cem ua li no no ces tus txiv hais tias tej niag me nyuam me me quav xwb tsis paub qab hau dab tsi, lawv tsuas yog lam pom li ntawd ib chim kaj ntug ces lawv nov qab lawm. Tus txiv hais ua li no rau tus poj niam no ces nkawd cia li muaj muaj ob peb lo lus, ces muab xov tooj tua ces tus poj niam txawm cia li mus ua teb lawm. Ces hnub ntawd mus ua ib hnub teb los tus poj niam ntawd nws chim chim thiab nws tsis zoo siab li. Ces tus niam pog kuj tau nug rau tus nyab ntawd hais tias yog ua li cas, puas yog tias niag tub ntawd cem koj los yog ua cas es hnub no koj yuav mus chim ua luaj? Nug ua li no no ces tus nyab ntawd tsis qhia thiab, tus nyab ntawd hais tias zoo nkaus ua li uas nws tsis tshua xis neeg xwb ho tsis ua cas. Hais li no no ces txawm yib li ntawd lawm ces ua teb hnub ntawd tsaus ntuj los tsev, ces ntshai tus me nyuam me ntawd txawm cia li hais qhia rau tus pog no ces tus niam pog ntawd txawm cia li nug tus nyab no. Ces tus nyab kuj tsis pom qab xyov tes yuav hais qhia li cas rau tus niam pog thiab. Ces ntshai tus niam pog los tshua xav hais tias tsam ib chim ces tus tub mus lawm, es tus nyab ho tsis tsim txiaj los sis tias nws ho hloov siab ho rov taw tuam ntuj, es ho mus tham hluas nraug tej es luag txhia li nqhis cov niag qau los sis tias xa tej tus niag qau loj loj tuaj rau hauv uas tus nyab lub maiv. Ces tus niam pog txawm cia li nug ncaj qha hais tias es puas muaj li ntawd na? Es yog tias muaj li ntawd es yog leej twg xa rau koj? Tus me nyuam ntawm no na nws hais tias nws saib koj lub maiv es nim pom ib tug niag qau loj loj nyob rau hauv no na. Nug ua li no no ces tus nyab ntawd txawm cia li tsis pom qab cas hais rau ces tus nyab ntawd txawm cia li ua plhu ntshaus ntsho. Ces tus nyab ntawd txawm tsis ua hauj lwm ces tus nyab ntawd ntshe nws xav luaj twg los txaj muag thiab, thiab nws los ntshe yog ib tug neeg uas siab nqaim nqaim thiab nws txawm tsis xav tom ntej tom qab li thiab ces nws cia li mus zaum rau nraum zoov. Ces nws mus quaj quaj ib tag hmo ces tus niam pog ntawd mus hais tias ua li cas koj yuav mus quaj ua luaj na? Es kuv tsuas yog nug ua li ntawd xwb kuv twb tsis cem koj na. Es yog hais tias leej twg xa rau koj los yog hais tias yog ua li cas no los koj hais qhia rau kuv. No ces tus nyab kuj tsis hais qhia thiab, tus nyab hais tias tus neeg ntsej muag muaj plhu ntawd nws xa nws los xwb os, kuv twb tsis kom uas nws xa. Hais ib los ua li no rau tus niam pog ces tus niam pog paub tau hais tias yog tus tub xa los lawm. No ces tus niam pog txawm dub lug lawm ces kav chawj ib yam ua li uas yog luag teeb meem xwb ces niam pog thiab txiv yawg txawm cia li tsis quav ntsej thiab ces hmo ntawd tus nyab ntawd kuj hu xov tooj mus nrog tus tub sib sib tham thiab ces nkawd sib sib cav sib ceg ib tag hmo. Ces tus tub ntawd pheej xij ua luj ua lej yuav kom uas tus nyab cia li tsom kiag nws lub paus coj mus rau uas tus txiv ko saib. Ces tus nyab tsis kam thiab ces tus nyab pheej xij hais tias cas koj yuav mus muaj plhus ua luaj, kuv twb hais rau koj lawm, yog koj xav yuav zoo no ces dub lug, yog tias koj xav yuav phem no ces koj kom uas kuv xa kam tiag rau es thaum twg yog tias muaj ua li cas ces koj ris koj. Tus poj niam hais ua li no rau tus txiv ces tus txiv hais tias es koj thiab kuv wb xwb es yog niam txiv es niam yuav muaj teeb meem ua cas los cas. Tseem hais li no rau tus poj niam thiab no ces tus poj niam npau taws kawg nkaus ces hnub rov rau tom qab ntawd tus poj niam txawm cia li khiav mus rau tom neej tsa. Ces mus rau tod ces nws txawm cia li mus quaj ib pluag heev ciaj heev tuag rau tus niam tais thiab tus yawm txiv. Ces niam tais thiab yawm txiv kuj tsis paub tom ntej tom qab, xav tias ntshai yog tus niag vauv ko cem thiab xwb. Ces niam tais thiab yawm txiv tseem hu xov tooj tuaj nug tus niam pog thiab tus txiv yawg ces niam pog thiab txiv yawg tsis pom qab hais cas. Ces niam pog thiab txiv yawg hais tias ntawd ces yog tej me nyuam lub neej tej me nyuam txoj niag kev xwb es kav chawj es tsis ua li cas, tsis tau sib cav sib ceg thiab. Hais ua li no rau niam tais yawm txiv thiab no ces niam tais yawm txiv muab ntuag ntuag rau ces nws tsis tau kam los tsev ces nws cia mus nyob tau ob hnub los peb hnub rau tom uas niam tais yawm txiv. Ces twb los tau ntshai muaj ua li uas peb hnub rov rau tom qab lawm no ces tus txiv mam li hu xov tooj los rau tus niam pog ces tus niam pog mam li mus tog los. Ces rov qab los nyob rau hauv tsev ces nws los ntshe yog ib tug niag neeg uas xuab xuab xu siab thiab ces pheej xij yuav kom uas tus nyab xa tus nyab lub paus thiab lub mis mus rau uas nws saib no ces tus nyab tsis kam no. Ces hmo ntawd ces nkawd sib sib cav sib ceg ntev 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 ces tus nyab ko quaj quaj ib hmos. Ces tus leej niam ces paub ntsoov hais tias yog nkawd pheej xij sib cav sib ceg mus rau qhov niag ntawd xwb. li no no ces tus leej niam kuj cev tias, yog ua li cas na, nws yuav kom ua koj tsom ua cas es cas koj yuav mus quj ua luaj ko thiab pheej xij yuav mus cev tias qhov ntawd tsis zoo tsom no na. Nws yuav saib ces tsom kiag mus rau nws saib xwb los mas, nws li xwb es niam muaj leej twg li los cas. Tus leej niam cem ob peb los ua li no nkaus nkaus xwb. Ces hmo ntawd nws los pw no ces nws txawm cia li sau tau ib qhov ntawd. Nws mas raws li uas hais no ces nws paub paub ntawv Hmoob thiab no ces nws cia li sau tau ob peb tsab ntawv mus rau tus niam txiv ko hais tias, koj ua rau kuv xu siab tag npaum ua luaj no li lawm, tej me nyuam los pom, niam pog thiab txiv yawg lawv los paub tag, ces kuv tsis nrog koj ua neej lawm es kaj ntug tag kis yog tias kuv tsis tuag, yog kuv tuag lawm no ces koj mam li nyob koj. Hais ob peb lo lus ua li no mus rau tus txiv xwb no ces tus txiv xav tias ntshai nws lam hais no ces kaj ntug hnub ntawd ces tus txiv mus ua hauj lwm los ces tus txiv hu xov tooj rau ces nws tseem teb ces nws tias nws tseem ua hauj lwm es ib chim tso. No ces raws ua li uas hais no ces noj tshais ntxov ntxov thaum ntawd nyuam qhuav muaj li uas 7 moos xwb. Ces nws cia li ncaj qha mus rau tom teb los ces nws npaj tsuag tsuag tej niag kawm su tej ces nws mus ua ntej. Ces nws mus txog rau hov ntawm uas ib lub rawm xyuam xyuam yaj thiab muaj ib cov niag ntoo. Ces raws ua li uas daim duab uas muaj ib tug phooj ywg nws tub xa tuaj rau kuv ntawd, ces nyob rau ntawm uas ib tug ntoo xwb os, ces nws txawm cia li muab nws txoj niag tw sev coj mus dai nyob rau saum uas ib tug ceg ntoo ntawd ces lawv cov uas mus ua qab no ces mus txog no ces nws tub tuag lawm. Nws muab nws lub kawm tso rau ntawm uas ib sab kev uas nws dai rau hauv uas qab ke ntawd. Ua li no no ces thaum uas lawv mus muab tau tus niam tsev hov ntawd no ces lawv mam li qhib hauv uas lub xov tooj no ces nws kuj kaw tau ib cov video hais tias kuv tug niam txiv pheej xij yuav kom uas kuv xa tej niag duab tsis zoo saib ntawd mus rau kuv tug niam txiv saib. Thiab tsis tag li ntawd los nws tseem xa tau ib cov niag duab tej tus niag qau loj loj los rau hauv uas kuv lub maiv thiab cov me nyuam pom lawm. Cov me nyuam hais qhia rau tej laus lawm thiab kuv tsis muaj plhus ua neeg nyob ces kuv xub tuag mus lawm xwb. Nws kuj tso tau ob peb qhov video thiab nws kuj hais ntau ntau quj quj ua li no rau hauv uas lub xov tooj. Li ntawd ces thaum uas lawv mus muab tau tus nyab ko lub cev txo tau coj los ua dab ua qhua ces lawv mam li hu tus tub ko los. Ces tus tub mam li los puag nram nroog los txog rau pem tsev no ces los ib hnub ib hmos tsaus ntuj nkaus ces mam li los txog. Ces yog li ntawd ces lawv nug no ces tus tub ntawd mam li hais qhia hais tias kuv mus rau nram nroog es kuv pheej xij rov qab los, los nws hais tias kev deb kev ntev thiab ces kuv tsis txhob tis los los. No ces kuv hais rau nws hais tias yog nws tsis kam kuv los ces kuv yuav mus tham hluas nkauj los nws tsis kam, ho kuv kom uas nws tsom nws tej duab tej los rau kuv saib los nws tsis kam. Hais ua li no ces lawv mam li paub txog rau ntawm uas qhov teeb meem ntawd ces muaj ib tug txiv ntxawm ces mam li cem cem hais tias qhov niag ntawd xwb es yus li xwb es yuav tsom ces tsom kiag xwb mas es ua cas koj ho tsis tsom los rau uas koj tus poj niam saib es poj niam thiaj li tsom tuaj rau koj saib. No ces tus txiv mam li hais qhia rau cov kwv tij hais tias kuv twb tsom ntau ntau zaug los lawm, es kuv ua li cas los kuv twb tsom tag nrho huv si los rau uas nws, txawm tias kuv yuav hlob kuv xwb los kuv twb tsom huv si los rau nws li lawm, los nws cem cem tias niam xu siab niam tsis zoo saib niam tsis zoo ntsia. Thiab tsis tag li ntawd los tag kis ntawd no ces nws mus tso zis no ces nws txawm cia li tsom tau ib qhov video ces nws muab xa los. Tus me nyuam thiaj li pom es hais li ntawd rau nws tus poj niam ces ntshe tus me nyuam los tsis cia li thiab ho txawm mus hais rau tus niam pog. Ntshe niam pog kuj tau nug tus nyab thiab ntshe ua rau tus nyab ntawd txaj muag dhau heev lawm. Ntshe nws thiaj li ua siab tuag. Hais ua li no rau cov kwv tij no ces ib yam li uas ntawd ces yog txoj niag kev uas los rau saum ua niam txiv xwb ces tuag los tsuas yog tias tuag rau ntawm uas txoj kev ntawd xwb ces neej tsa los kuj tsis pom qab hais li cas. Hos kwv tij lawv los lawv kuj tsis pom qab xyov tes yuav cem ua li cas thiab qhov ntawd es twb yog tias qhov uas zoo siab tshaj plaws es mam li taij li ntawd xwb. Ces kuj muaj coob leej ntau tus ces lawv kuj hais tias yog yus tus niam txiv yus tus niam poj niam xwb, es nws yuav saib yuav ntsia los cia li tsom kiag mus rau nws saib nws ntsia. Twb niaj hnub niaj hmo ntsia es twb tsis dhuav, es tseem hais tias yuav txaj muag ua tus dab tsi thiab na. Es nruab hnub hmo ntuj es twb pom tag lawm ces kav chawj es nws pom los yog nws li xwb ces nws xav ntsia rov ntav los cuj mus rau, ho yog tias xav ntsia uas rov ntsug los cia li tsom mus rau. Ua li cas es txawm cia li yuav muab qhov niag ntawd txaj muag ua tuag kus mus li xwb. Lawv kuj hais ua li no thiab tab sis nyias muaj kuj muaj nyias ib lub siab coj los xav thiab. Tej thaum ces ntshai tus niam tsev ntawd lub siab los muaj ntsis nqaim thiab ces ntshai nws xav hais tias tej me nyuam lawv pom lawm, es tsam ib chim ces nws ho mus hais rau tim zej tim zog tej hais tias nws tus txiv tus niam qau niam luaj no, thiab ib yam li uas nkawd ntshe pheej xij xa tej niam duab liab qab ntawd koj xa rau kuv kuv xa rau koj. Tej thaum ces ntshai nws xav tias tsam ib chim ces niam pog txiv yawg lawv tshua muab xam li no ces ntshai nws cia li txaj muag, nws tsis pom qab yuav ua li cas li ces nws thiaj li ua siab hlo tuag mus. Li ntawd ces kuj yog hais tias ib qhov neeg uas nws tsis tshua zoo nkauj thiab. Hais kiag tias yog peb tus poj niam peb tus txiv nkaus xwb ces txawm tias nws yuav saib npaum li cas los tsom mus rau nws saib xwb mas ua li cas es nim yuav txaj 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 muag mus tuag kug ua li ntawd li thiab. Ces yog li ntawd ces los rau tom qab no ces lawv kuj muab qhov teeb meem ntawm no hais hais tag ces ib yam li uas tsis yog tias tim koj tim kuv, ua tsuas yog tias tim qhov niag hauj lwm ua hmo ntuj ntawd xwb es thiaj li tuag kug mus lawm. Ces kuj tsis pom qab yuav mus cem tus twg thiab ne, ces kuj hais tias muab ua dab ua qhua lossis tias coj mus faus muaj ib lub ntxa lawm. Ces tus niag uas tuag mus ces tsuas yog tias tuag mus ua ib pawg av, ho tus niag nyob ces nyuaj nyuaj siab hnub puav ces lawv kuj hais tias mus tham lawv dua lwm tus lawm thiab. Lub neej los tseem hluas hluas ces ntshe ntxov thiab lig los lawv yeej yuav yuav ib tug. Ces yus tuag mus ces tsuas yog tias siab yus xwb os tsoom phooj ywg, txawm tias zoo ua li cas los ua tiag ua ua tiag nyob. Luag xav luag hais los luag tsuas yog hais hnub no tawm kaj ntug xwb, ho luag tsis lam yuav hais xyoo no tawm lwm xyoo ua li ntawd. Es vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws mloog tag los kuj yuav lom zem xov npo thiab. Sib ncaim ua li no mus es mam li rhuav rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.